Ég heiti Jóna Hrönn og prestur, en ég líka amma. Ég á 4 barnabörn og þau kalla mig ömmu Jónu og ég elska það. En ég segi þeim oft sögur og svo kenni ég þeim líka bænir og mér langar í dag til þess að kenna ykkur eina fallega bæn. Ég ætla líka að gera hana með táknmali þannig að þið megi gera hana með höndunum líka af því maður svolítið að stunda að læra þessa bæn. Hún svolítið erfið en hún er falleg. Nú segjum við saman. Þú Guð sem stýrir stjarnaher og stjórnar veröldinni í straumi lífsins stýr þú mér með sterkri hendi þinni. Amen. Þá ætlum við að syngja lag sem heitir Vinur minn, eða það skemmtilegast að leika sér þegar allir eru með. Og það eru mjög skemmtilegar hreyfingar líka við þetta lag. Og þið heima, þið æfið ykkur hreyfingunum með okkur. Það skemmtilegast að leika sér þegar allir eru með. Í stórum hópunum hlátrasköll geta ævintýrin skeð. Svo vertu velkominn, nýi vinur minn. Það skemmtilegast að leika sér þegar allir eru með. Það ótrúlegt hverju lítið bros fengið getur breytt. Getur glatt og huggað jafnvel þá sem við þekkjum ekki neitt. Svo vertu velkominn, nýi vinur minn. Það ótrúlegt hverju lítið bros fengið getur breytt. Einu sinni var maður sem hét Sakkeus og hann átti heima í litlum bæ í Ísrael fyrir 2000 árum síðan. Sakkeus, hann var alveg svakalega ríkur. Hann átti risastórt hús og fullt af flottu dóti og nóg af mat. En vitið hvað hann átti ekki? Hann átti enga vini. Og það var ástæða fyrir því. Málið var nefnilega að Sakkeus var svona svakalega ríkur af því að hann var ekki alveg heiðarlegur. Hann stal. Og af því að hann stal, að þá var hann líka óvinsæll og það vildi enginn vera vinur hans, eins og allir vissu að hann stal. Og hann var kominn í svolítið vandræði. Svo gerðist það einn daginn að Jesús kom í bæinn þar sem Sakkeus átti heima. Og Sakkeus fann það strax í hjartanu að þetta væri maður sem hann þyrfti að fá að hitta. Svo þegar hann heyrir að Jesús að koma inn í bæinn, þá hleypur hann af stað og ætlar að fá að sjá hann. En þegar hann kemur að veginum, þá fullt af fólki alveg allan hringinn utanum það sem að Jesús og Sakkeus bara kemst ekki. Og fólkið, það vildi heldur ekki hleypa honum eitthvað nær af því þeim líkaði ekki vel við hann. Sakkeus var hins vegar líka svolítið snjall og hann sá tré rétt hjá sem hann vissi að Jesús myndi ganga framhjá. Svo hann hljóp til og klifraði upp í tréð og faldi sig inn í laufinu þannig að hann gat séð niður og séð Jesú þegar hann færi framhjá. Og það var alveg að fara að heppnast hjá honum. Jesús kom gangandi og Sakkeus upp í trénu, ótrúlega spenntur, en svo brá honum. Vegna þess að þegar Jesús var staddur undir trénu, að þá stoppar hann og lítur upp. Og hann segir, Sakkeus, komdu niður, mig langar að borða kvöldmat með þér í kvöld. Og Sakkeus var svo hissa, hann eiginlega bara hrundi niður úr trénu. Líka vegna þess að það hafði eiginlega enginn borðað kvöldmat með honum lengi. Hann var alltaf að borða einn. Ég held hann hafi verið mjög þreyttur á því. Þannig að hann var rosalega glaður. Og hann bauð Jesú heim til sín í glæsilega veislu. Og fullt af fólki var mjög hneykslað og hugsaði, af hverju Jesús, þessi góði og flotti maður, að borða með Sakkeusi? Og allir vita að Sakkeus hann þjófur. Af hverju vill Jesús borða með honum? Hann gæti borðað með bæjarstjóranum eða prestinum eða einhverjum miklu merkilegri. Þetta var fólkið að hugsa. En Jesús borðaði með Sakkeusi og þá var fullt af fólki sem beið fyrir utan. Þegar þeir voru búnir að borða, þá kemur Sakkeus út. Við vitum ekki hvað þeir töluðu, en það var augljóst að þetta samtal hafði breytt Sakkeusi mjög mikið. Vegna þess að Sakkeus kom út og sagði við allt fólkið, vitið hvað,
Ég ætla ekki að stela lengur. Mér langar það ekki. Mér langar til þess að lifa vel og fallega og ég ætla að bæta fyrir. Ég ætla að borga tilbaka allt sem ég hef stólið. Og ég ætla ekki bara að borga það einu sinni, ég ætla að borga það 4-falt tilbaka. Þarna var Sakkeus búinn að taka nýja ákvörðun í lífinu og eftir þetta breyttist líka lífið hans. Hann átti örugglega aðeins minni pening en hann byrjaði að eignast vini og það var miklu, miklu dýrmætara fyrir Sakkeus heldur en nokkuð tímann þetta dót sem hann gat keypt sér. Ég á augu, ég á eyru, ég á lítið skrítin nef. Ég á augnabrúnir, augnalok sem að lokast þegar ég sef. Ég á kinnar og varir rauðar og höfði hef ég hár. Eina tungu og 2 lungu og heila sem klár. Ég á tennur og blóð sem rennur og hjarta sem að slær. 2 hendur og 2 fætur, 10 fingur og 10 tær. Ég get gengið, ég get hlaupið, kann að tala mannamál. Ég á baklið, ég á framhlið, en innst inni hef ég sál. Ég furðuverk, algjört furðuverk, sem að Guð bjó til. Ég furðuverk, algjört furðuverk, lítið samt ég skil. Inn í heilanum spurningum ég velti fyrir mér og stundum koma svörin svona eins og sjálfur sér. En samt margt svo skrítið sem ég ekki skil, en það gerir ósköp lítið því mér finnst gaman að vera til. Ég furðuverk, algjört furðuverk, sem að Guð bjó til. Ég furðuverk, algjört furðuverk, lítið samt ég skil. Komdu sæl, Mísla. Komdu sæll, Rebbi. Hva? Þú ert eitthvað svo alvarlegur. Já, og það sko ástæða fyrir því. Ég hef orðið fyrir verulegum vonbrigðum. Vonbrigðum? Og hvað olli þér svona miklum vonbrigðum? Samferðafólkið mitt, Mísla. Fólk olli mér vonbrigðum í dag. Vá, þú ert Pingu Ponsu dramatískur í þokkabót. Hlustaðu við nú, vinkona. Veistu hvað ég sá niður í fjöru? Nei. Ég sá litla kísu. Hún hafði fest sig í neti. Æ, nei. Og hvað gerðir þú? Við skulum athuga hvort hann hefur lært eitthvað í sunnudagaskólanum. Ég settist niður hjá kísunu og beið eftir því að einhver kæmi til að hjálpa henni. En hugsaði þér bara, það kom enginn. Hugsaði þér allt fólki sem var þarna rétt hjá og það tók enginn eftir kísunni. Ég mjög hnyslar að þessu öllu. En þú tókst eftir henni? Já, og varð öskureiður yfir því að enginn skildi hjálpa henni. Já, en af hverju hjálpaðir þú henni ekki bara? Hún var svolítið skítug og illa lyktandi og ég vildi nú ekkert vera að koma of nálægt, sko. Já, og svo ég svolítið lítill, ég get ekkert hjálpað. Nei, það er ekki rétt, Rebbi. Allir geta hjálpað. Það er enginn of lítill til þess. Manstu ekki eftir sögunni músina og ljónið? Nei, hvernig var hún? Sko, hér kemur sagan. Það var einu sinni lítil mús sem var út að leika sér. Og þá kom stórt ljón og ætlaði að éta hana. Þá sagði músin, ekki éta mig, góða ljón. Ég er afskaplega vond á bragðið. Og ljónið hætti við að éta músina. Músin var svo þakklát að hún sagði við ljónið, ef þú verður einhver tíma í vandastödd, kallaðu það á mig og ég skal hjálpa þér. Þá fór ljónið bara að hlæja. Hvernig getur lítil mús eins og þú hjálpað stóru ljóni eins og mér, sagði ljónið. Og ljónið fór bara hlæjandi burt. En veistu hvað gerðist? Allt í einu
festist það í stóru neti og því meira sem það barðist þeim mun flektara varða. Ljónið gat ekki hreyft sig. Þá kom músin og hún gat nagað gat á netið og losað ljónið. Þarna sérðu, Rebbi, fyrst lítil mús getur hjálpað, þá ætti Rebba skott að geta það líka. Ó, veistu, Mísla, þetta alveg rétt hjá þér. Mísla, Já, hef ég ekkert lært. nei. Sjálfur sunnudaga skóla, Rebbi. Nú fer ég í einum grænum niður í fjöru og hjálpa kisunni. En kisan þá niður í fjöru? Ég held ég verð að fara líka og hjálpa þér að hjálpa henni. Bless, krakkar, bless. Sunnan yfir sæinn